digwyddodd sy'n really bizarre. Just i roi hanes bach sydyn i chi. Pan o'n i'n ifanc, nes i tyfu fyny yn Ynys Môn ac mewn pentra ar enw Llanchymedd. Ac ar y pryd, oedd uncle fi'n rhedeg i chipio falle, so ni'n mynd at rhedeg. Ac ar y pryd, yn yr cylchoedd o'n i symud, oedd o dom yn peth cool i siarad Cymraeg. So nes i beth siarad Cymraeg yn tan i fi gorffan ysgol uwchradd. O'n i'n gallu neud, ond o'n i fatha, no talking Welsh, there's no beatboxing, there's no rapping, there's no Welsh language. So nes i beth siarad Cymraeg yn tan i fi adael ysgol. Ac anyway, fel o'n i wedi gadael ysgol nes i fynd i coleg, ac o'n i mond yna am ryw mis. Dwi'n smocio weed a falle, ond anyway, mae'n rhywbeth arall. Ond yn y cyfamser yna, nes i cwrdd y boi mewn yn y Waron Elias, sydd yn, dwi'n meddwl, mae rai o'n chi'n nabod o allan, mae'n chwarae bas gitar o falle, ie? Cool, ac nes i join y band efo, sef Pepl Pew, a nath o roi tap i fi, dwi'n cofio, nath dweud, so oedd o'n gwybod bod fi siarad Cymraeg gwaith, nath o, do you want to join my band, meddwl? Yeah, I join your band, yeah, I'm a talk on that, yeah. And anyway, nath o roi tap i fi, a nes i fynd ar tap, meddwl, a tro gyntaf i glwyd y tap, a ni'n fel, wow, mae'n smart o beat, really cool. A nath o dechrau rapio'n Gymraeg, ac i'n fatha, wow, no way mae boi'n rapio'n Gymraeg. Wow, dwi'n rhywun wedi clywed hynna fy mwy. Ac oedd o'n rapio Cymraeg, wedyn o'n mynd i Saesneg yn ôl i Gymraeg, oedd yn mynd i'r dwy iaith mewn un. Ac i'n fel, wow, mae hwnna wedi newid chwthu'r ben fi. A hwnna'n mynd yn ôl dros 10 mlynedd yn ôl. A dyna beth nath gael fi fewn i defnyddio iaith Gymraeg fi. I guess hynna. Ond yn y cyfamser, beth digwyddodd yn y cyfamser o'n i'n fatha, mae hynna'n rili diddorol, cos fydda i defnyddio hwnna i mantais o'n gwneud dwy iaith o fan hyn. Dwi'n gallu gwneud y dwy iaith, nes i dechrau gwneud y dwy iaith yma. Ac y peth arall nes i i cyd-fynd efo hynna, o'n i wedi dysgu sut i defnyddio technoleg efo'r llais. Felly gen i beiriant bach o fan hyn, a dwi'n mynd i ddangos i chi sut mae'r technoleg, y beiriant yma, yn gweithio efo llais fi, a hefyd sut dwi'n defnyddio'r iaith Gymraeg yn hynna i creu rhywbeth hollol unigryw. Ac achos dwi'n gallu creu'r peth unigryw yma, mae di roed yr allu i fi trafeilio allan o Cymru, a dwi'n gallu mynd i bob math o lefydd. Ond gen i beiriant yma ymlaen, dwi'n gobeithio mae'n mynd i weithio ar y speakers bach yma. Dyn nhw'n speakers gorau yn byd, ond nawn ni drio fo. So, gen i beiriant fan hyn, beth sy'n digwydd? Gen i 5 botwm. So, dwi'n pwyso un botwm, dwi'n gallu gwneud pethau fel hyn. Pwyso un botwm, pwyso fe eto, mae'n chwarae llais fi'n ôl. Pwyso un botwm, pwyso fe eto, mae'n chwarae llais fi'n ôl. Pwyso un botwm, pwyso fe eto, mae'n chwarae llais fi'n ôl. Pwyso un botwm, pwyso fe eto, mae'n chwarae llais fi'n ôl. Pwyso un botwm, pwyso fe eto, mae'n chwarae llais fi'n ôl. Pwyso un botwm, pwyso fe eto, mae'n chwarae llais fi'n ôl. Alright, a wedyn gen i yr effeithiau diddorol mae o. So, gen i un botwm o fan A, be dyn ni'n galw hwn ydi filter. Mae'n gallu neud fel hyn. Ydy beth yn iawn sub-bass. Dwi'n yn siŵr os mae hwn yn mynd i dinistro speakers y lle fel hwnna. Gan i weld, oce? Cool, do hwn yn mynd i bad, nagwydd. Cool. Mae'n mas yn dinistro nhw. A wedyn y trydydd botwm mae wedi sôn fewn efo helium, ie? Oce. Cool, so gen i 3 botwm o fanna. A pan dwi'n defnyddio hynna, efo'r beiriant y hun, dwi'n gallu creu cyneuon llawn yn defnyddio mond y llais. So dwi'n mynd i ddangos rhywbeth yn rili sydyn i chi. Dwi'n meddwl, nawn ni jyst drio rhywbeth. Ie, nawn ni drio rhywbeth allan.
yo, be my fath o boys sy'n rhoi give up yn hawdd. Ti o fath o boys sy'n sôn fel pawb. Yes, sod lads lawd, ysgafn fel blawd. Yet just another head in the crowd. A dwi'n siarad y stryd, dwi'n siarad fel dyn. Gan ei penderfyniad o pendant pob dyn. A ti'n eisiau troi dy gefn yn y scene ma. Angen cod y dylygyd ar y screen cinema. Mae fi hefyd mae perthyn gallu newid yn ffrind. Gael ei dynnu allan o dy sginiau sbio'n syn. Plus fi'n angl ffrind. Fi'n rheol o'r symud trwy y scene. Fatha's cysgod efo sona. Ti'n symud o'r ddyn tona. Fi'n twan o drona. A ti'n ôl drog off the box over. Newid y corner shit. Ond trwy ti yn y wal. Tra fi'n rhedeg trwy walia. Fatha siabaw. Bydd ti'n gweld. Fi'n o fel terfi. Pawb yn un. Felly pwy fi yn erbyn. I don't see limits. Stim gimmicks. Guys, you were wrong. You're a better for the finish. Bydd ti'n gweld. Fi'n o fel terfi. Pawb yn un. Felly pwy fi yn erbyn. I don't see limits. Stim gimmicks. Guys, you were wrong. You're a better for the skin ei pennill, dwi'n mynd yn ôl, Mr Formula, yn neud caradag, kick yn y penol, a fi lawr yn y lle. Here we go, Mr Formula, roed yn ôl yn slow-mo, yes, I feel like a jam, meddwl gaffig, a always been. Dwi'n mewn game, a no beithiol o peth a trin, dim bwys off the sgiliau, trin, cadw dy ffyn, mae'r diwydiant yn dau yn eblog o tir i tir, o dir i dir, mae pobl yn dod, pobl yn mynd, llwgi o'n pres, a neb i gael yn ffrin, pobl yn cwffio yn yr un, gwydiad, neb yn ennill yn yr un, Gwyd yn rhaid, Jack Sparrow, pen lawr, mynd i mewn i'r gem, fi yn erbyn Kilimanjaro, dwi'n teimlo'n insane, fi mewn 3 game, 3 ffordd o manol. Dwi'n weld mynd trwy meddwl i'r gwydr yn ffurfio, dwi'n weld trwy meddwl i'r gwydr yn ffurfio, reality pwyso'r dachobig allweddol. Yes, dim bwys am y traffig traddodiadol, mae'r scene yn cutthroat gael ei rhedeg gan y digafol. Be ti'n gweld, dim o'n gweld terfi, awr ti'n gweld, fi yn erbyn, ond o'n scene limits, Well.